Ya tú sabes quién es. D-A-V-I-J-E-Y. David J, representando a Jesucristo. ¿Cómo es? Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Como en el Pentecostés, que tu espíritu descienda, trayendo sanidad, impartiendo nuevas lenguas. Si Dios está aquí, seguro hay libertad, y todo lo contrario por la puerta se va. Que todos los creyentes levanten las manos, declarando victoria sobre todos los hermanos. Que Dios te bendiga, si es la primera vez, te invito a que te unas al equipo del Rey. Si buscas el camino, si buscas la salida, Jesucristo es el camino, la verdad y la vida. Acércate con gozo y no te cohibas, y vamos a alabarle al dador de la vida. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Alabanza a Dios es un arma poderosa, vence al enemigo y la cadena destroza. Tenemos que entender que cuando tú alabas, cosas poderosas con tu boca declaras. Libertad, sanidad, prosperidad son algunas de las cosas que te dará el Señor. Si estás pasando por prueba, necesidad, alabanza a Dios, la victoria te dará. Y todo lo contrario lo echamos para afuera. Toda maldición la echamos para afuera. Toda falsedad la echamos para afuera. En el nombre de Jesús no hay nada que nos detenga. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito quién vive. Y yo quiero saber qué pasa cuando grito ya su nombre. Ya tú sabes quién soy. D-A-V-I-J-E-Y. David J, representando a Jesucristo. Seven Sound Production, mi compañía. Ya tú sabes cómo es. ¿Y quién vive? Y a su nombre. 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 Ya tú sabes cómo es. Ya tú sabes cómo es. Seven Sound Production.